Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм! Һеҙҙе Сөмбөл апай, Мәрйәм һәм Арыҫлан сәләмләй. Хат килде. Һаумыһығыҙ, дуҫтарым! Сәләм, балалар! Сәләм! Яңы һорауҙы тыңлар алдынан беҙ һеҙгә уйын тәҡдим итәбеҙ. Ура! Урал, Һомай, һеҙ тылсымсы икән. Әлбиттә, уйындың шарттарын аңлатып китәбеҙ. Һеҙҙең алда аҡ ҡағыҙ һәм күрәһегеҙме, унда һандар яҙылған. Күрәбеҙ. Шул һандарҙы тиҙ генә тоташтырып ебәрегеҙ әле. Нимә килеп сығыр икән? Айыуға оҡшаған. Ә хәҙер һорауға күсәйек. Сәләм, дуҫтарым! Күптән күрешмәнек. Мин Сарачева София, Әлмәт ҡалаһынан. Ә пандалар айыумы ул? Ә, иҫкә төштө, был бит панда. Дөрөҫ. Һеҙҙең һүрәттә панда төшөрөлгән. Ғалимдар уны айыуҙар ғаиләһенә керетә. Ҡыҙыҡ ҡына бит, аҡ һәм ҡара төҫтә. Эйе шул. Күҙ аҫты ҡара, биҙәнгән. Эйе, тик ул таптар бик үҙенсәлекле. Бер пандалаға тап, икенсе айыуҙа ҡабатланмай. Ә уларҙы ҡайҙа күреп була? Пандаларҙы Ҡытай айыуҙары тип йөрөтәләр. Ҡытай илендә был хайуанды бик хөрмәт итәләр һәм ул илдең символы булып тора. Мин дә ул турала уҡығаным бар. Панда һүҙе ҡытай теленән бесәй, айыу тигәнде аңлата. Ниңә икән? Күҙ ҡараһы тар һәм вертикаль булғанғалыр. Панда нимә ашарға ярата? Бамбук. Улар көнөнә 38 килограмм тирәһе бамбук ашай. Улар йоҡларға ныҡ яратамы? Эйе. Шулай уҡ улар бик шәп йөҙә һәм оҫта итеп ағастарға ла үрмәләй. Инә панданың ике балаһы тыуа һәм ҡырағай тәбиғәт шарттарында бер генә көслөрәге иҫән ҡала. Бер аҙнанан бәпес панда аҡлы-ҡаралы йөн менән ҡаплана, яйлап күҙҙәрен аса. Бер йылдан һуң 45 килограммға хәтлем етә. Ого! Ҡалай тиҙ үҫә икән. Донъяла пандалар күп түгел, бары тик 2000 тирәһе генә. Улар ҡыҙыл китапҡа индерелгән, шуға ла уларҙы аулау тыйыла. Ул шундай йомшаҡ ҡына ҡосаҡлағы килә. Мәрйәм, һин беләһеңме, пандаларҙы ҡосаҡлай торған һөнәр ҙә бар. Ысынмы? Әлбиттә, ысын. Пандаларҙы ҡосаҡлаусы Ҡытай территорияһында таралған һирәк һөнәрҙәрҙең береһе. Бындай хеҙмәткәрҙе бәләкәй пандалар өсөн бала ҡараусы йәки пандалар артынан ҡараусы тип тә атарға була. Бик ҡыҙыҡ. Пандалар бик үҙенсәлекле хайуан булып сыҡты. Урал, Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер бергәләп йәнһүрәт ҡарайыҡ. Ура! Йәнһүрәт! Еңелдең, тимәк, һунарға һин бараһың. Тағы ла? Әйҙә, бер тапҡыр булһа ла һин бар. Ҡыҙыҡ өсөн. Батша бойороғо. Дөйөм мәғлүмәт. Кем дә кем хандың йәшерелгән ҡыҙын таба ала, шул ҡыҙҙың үҙен һәм өҫтәп бирнәһен дә ала. Иҫкәрмә, бер генә тапҡыр мөмкинлек биреләсәк. Кем төшөп ҡала, һаҡ аҫтына ябыла һәм тиҙ арала ғәҙел хөкөмгә тарттырыла. Хөкөм ҡарары ҡаты буласаҡ. Бөгөнгө көндән башлап батшаның ҡул тамғаһы ҡуйылған. Бына шулай. Ого, пульсы юҡ. Пульсы яй, ауырый. Эйе, яңы тәьҫораттар һәм ҡояш нуры етешмәй. Яҡтылыҡ юҡ. Һеҙ әйткән был нәмәне теләһә ниндәй алйот һәм хәйерсе лә эҙләп таба ала. Әгәр ҙә уға ярты байлығымды бирәм тиһәң, яҡтылыҡ юҡ имеш. Был дәүләт эше, мәжбүри сара. Эй, берәймәһен уйлап табырбыҙ әле. Эйе, айыу әлбиттә майлы ҡалас һәм ҡуян ите түгел. Уны күп ашап булмай. Нимә эшләйбеҙ хәҙер? Тиреһен ҡалаға алып барып һатырға була. Байырға тун тегерҙәр. Шах һәм мат. Эй, һин ингәнмәнеңме? Уйлап таптым. Йә, эшкә тотондоҡмо? Һай, һай, һай. Һай. Бөтәй. Йә, һин нисек унда? Арыу. Юлды ҡарап бар. Был кемдең хайуаны? Минеке, Ғалим айыу. Бейей белә. Хайуан тешләшәме? Юҡ, юҡ, Ғәли йәнәптәре. Бына һиңә мә, өйрәтелгән бейей сатрашта уйнай. Әкиәттәр һөйләй. Юҡ, әлегә һөйләмәй. Тик күҙәтергә кәрәк. Һөйләшеп тә китер әле. Бына шундай эштәр, атҡай. Шах һәм мат. Бына ниндәй ғалим айыу икән һин. Ой. Вәт, йөҙөңдә үҙгәреш бар, күҙҙәрең яна, биттәрең алһыуланған. Яҡшы улай булғас. Егеттәр, бында бер эш бар. Был нимә тағы? Бөтәһен дә ашаған тиһеңме? Аһа. Ярай, һиңә эш әҙерәк булыр. Туҡтарға! Һаумы, ин. Быныһы нимә тағы? Был нимә аңлата? Туй тигәнде аңлата. Һәм дөйөм аңды юғалтыу. Аң юғалтыу түгел, ә ярлыҡау. Ярлыҡау, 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 ярлыҡау. Интектермә инде, төшөр. Кәртешкәгә төшөрәм. Йылмаябыҙ. Ой. Тағы ла мөмкинме? Һүрәттәрегеҙҙе төшөрөп бөтөрҙөгөҙмө? Эйе. Ҡарайыҡ әле. Матур килеп сыҡҡан авариндар. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем. Шатлығым,